Télé Antilles, Jean-François Saint-Louis, le Radio Show. Bel bonswa, bel bonjou. Très heureux, mesdames et messieurs, de vous retrouver pour cette émission Zot za konnet, le Radio Show. Le Radio Show, c'est sur Télé Antilles, comme son nom l'indique. C'est de la radio filmée. Nous recevons avec vous des invités, des artistes, des membres, présidents d'associations. En gros, tou sa ki lé palé anlè télé-a, nou ka risivwè zot épi gran plézi. Je suis très, très content de le recevoir puisqu'il nous revient. Il nous avait fait, ma foi, quelque peu faux bond. É la, i ka rivini, sa ka fè nou plézi ke i la épi nou apré-midi-a, sé misié Sanbout. Je suis content, Sanbout, que tu sois de retour avec nous. Rapproche-toi du micro. Bel bonjou, bel bonswa, Sanbout. Ka ou fè ? Bonjou, bonswa, bonswa, bonswa. Bonsoir à tous les auditeurs, tous les gens qui nous regardent aussi. Wè, sé téléspektatè, wè. Donk, wi, kaméra, ou pé gadé kaméra. Donk, sé la télé, sé téléspektatè. Ok, téléspektatè k ap gadé nou. Wè. Donk, sé té an plézi pou ritounen, pou palé nou de pouvwa, de tout sa ki fè pati de la nati é de la vi osi. Alò, qu'est-ce qui fait que ou té tibren pa ladjé nou, mé nou pa té ni nouvel ou ? Mwen jis konprann ke ou té pati Ayiti, ou té pati Sendomeng, mwen sav ou ka vwayajé anpil, jéré le business, sinon menm jéré les plantes. Nou kay palé de sa dan ti moman, puisque le monsieur que nous recevons, mesdames et messieurs, soigne avec les plantes. Donc, on n'avait pas eu tes nouvelles, pourquoi, Sanbout ? Eh ben non, il faut, de temps en temps, il faut aller se ressourcer, hein, pour aller chercher de nouvelles plantes, pour nouvelles connaissances, pour faire une nouvelle rencontre, parce que Haïti, c'est terre des accueils. É pou aprann anlo bagay nouvo, paske ni anlo pwoblèm ki ka prézanté é pou pòté solisyon a tout moun ki an difikilté. Alò, sé boug ki ka vwayajé anpil ant les Antilles, le Canada, les États-Unis, Haïti, Saint-Domingue. Donc, en gros, tu voyages énormément, c'est bien cela, hein ? Oui, faut voyager pour aller apporter des solutions à des gens qui sont en difficulté. É pou moun-lan ka santi yo alèz, paske nou sé nèg-la. Donk, gen anlo bagay nou abityé avèk li, fò nou kontinyé konsa. Alò, sèl bagay mwen pé di, sé ke mwen ka twouvé'w trè bèl, paske ou mété ti bèl chimiz. É donk, sa èkstraòdinè di wè sa. Alò, rapidman, Sanbout, pour te présenter, nou pa, waw, détann kò'w, puisque c'est l'habitude, hein, c'est l'habitude, nou fè ti émisyon nou, avec grand plaisir. Émission qui sera diffusée sur Facebook et puis également sur YouTube, la chaîne YouTube, et puis également sur Télé Antilles, Télé Péyi, Free Orange et Bibox. Nou ka risivwè pou zòt misié Sanbout. Alors, en déplaise à certains, il y en a qui croient et qui n'y croient pas. Donc ça, c'est leur libre choix. Mwen toujou ka di zòt sa, lé moman-la. Lè zòt ka gadé émisyon-tala, émisyon nou, nou pa ka fòsé zòt fè ayen, é nou pa fòsé zòt ayen. C'est-à-dire que, on le dit, Sanbout, toi, tu soignes par les plantes. Bien sûr, tous les Antillais, Antillaises ou origine africaine, yo konnèt plant-lan, i gen on vèti li fè sou kò lèzòm. Tout moun ki ka ègzisté sou latè, ou fè pati dé plant. Donk, mwen, étan... Wè, mé ni moun ki pa ka kwè, yo ka di, bon, plant, sé bagay initil, sé pèd tan, sa ka, enfin bref, il y en a qui n'y croient pas. Bon. On peut le dire, tu as parfois 100 % de réussite, Sanbout ? Wi, gen dé plant ki fè anpil éfè bénéfik ou maléfik. Ah ouais ? É, wi. Des plantes, les gens, ceux qui ne croient pas, il y en a qui sont nés ici, bon, ke paran yo pa aprann yo sa. Mé tout moun ki Antiyé, Antiyèz, Afriken, yo konnèt plant ègzisté é li gen vèti maléfik ou bénéfik. Sé avèk plant-lan osi yo fè dé médikaman, en. Wè, rapwoché kò'w di mikwo. Tout médikaman, sé avèk plant yo fè sa. Ou pé tjenbé sok-la pou rapwoché. Donk, sé konsa. Wè. Donk, moun-lan ni dwa kwè é pa kwè. Dieu existe et Dieu n'existe pas. Maléfique existe, maléfique n'existe pas. Ça, c'est Alò, mwen ka pozé'w on kèsyon. Pour savoir quand même, en fait, dans l'histoire, les plantes, tu as appris, parce qu'on a fait pas mal d'émissions de radio avec toi, j'ai appris aussi à te connaître, ou té ka di ke ou pati, donk, Ayiti, ou monté dans les montagnes, é sé an boug ki aprann ou sa pèsonèlman. É lé plant, i ni an vèti. I ni dé mo majik, oubyen, en d'autres termes, nou ka di dé mo kréyatris. Dié kréyé chak moun, i ni an non. Manman'w, papa'w kriyé'w, i ba'w an non. Mé plant-lan, i ni an non. Pafwa, non, ou ka wè, pa egzanp, yo ka kriyé bazilik, ou ka di bazilik, i pa ka fè éfè. Mé moun ki konnèt non bazilik-la, i kriyé'y pa non, i ni éfè egzaktéman. I ka fè des effets sur le corps des gens. Bazilik, bazilik. Alò, nou pa présé, en, nou la pou pasé. De toute façon, on te retrouve tous les mois. Je tiens quand même à dire, mesdames et messieurs, ça y est, le rendez-vous est pris. Chaque mois, nous retrouverons notre ami Sanbout. C'est également mon ami. C'est quelqu'un pour qui j'ai un grand, grand respect, que j'aime énormément. Nou ka salué osi Jordanie, H Live Télévision, é nou ka salué osi la communauté haïtienne. Bazilik-la, sé kisa ? Paske sa, man pa djè fwa, non, bazilik-la, sé kisa, Sanbout ? Bazilik, sé on plant ki ni bon lodè. É yo ka fè ben chans avè sa. Ah ouais ? I ka fè dé enpak osi. Quand tu as la grippe aussi, donk, bokou moun ka itilizé sa. Koté yo ka twouvé bazilik-la ? Sétadi, ou pé twouvé isi an Frans osi, ou pé... Oui, oui, ah ouais ? Ou ka trouvé sur le marché, on trouve ça. Ah bon ? Il y a beaucoup de plantes, on trouve sur le marché ou bien et dans les magasins, là on appelle, alors, regardez bien. É nou, nou ka itilizé plant-lan bò kay nou, Ozantiy. I ka pousé. I ka pousé. Blan ka vini, i ka pran'y, i ka mété'y adan famasi-a, i ka ba'y an lòt non, i ka kriyé non herboriste. Ouais. Donk sa sé le mo fransé. Sé sa, ouais. Herboriste. Tout moun, kan yo alé wè herboriste-la, yo ka kwè adan sa herboriste-la, blan-an ka di a, pa vré ? Ouais, ouais, ouais. Mé mwen ki nèg-la, mwen ka di'w, bon, oké, menm plant-la yo ka kriyé herboriste-la, mé non, i ka fè tèl éfè, ou ka di mwen non. Donk, ou ka maché pou sa blan ka di'w. É tandiske, dépi le tan dè tan, le tan dè zaborijèn, yo sav ke lé zansyen, sé avèk dé plant yo té ka sèvi é géri moun dans tous les sens du terme. Donk, mwen pa ka konprann poukwa, lè nou ka palé dé plant, gen moun ki pa ka kwè. Si ou pa ka kwè, ou pa ka kwè ke manman'w sé manman'w vré, papa'w sé papa'w vré, gran frè'w sé gran frè'w. Donk, ni an pwoblèm la. An kèsyon mwen ka pozé'w, èske, paske ou ka réponn nou, en, ou swanyé anlo moun pou le covid, yo té ka di mwen ke ton téléphone n'arrêtait pas de sonner, Sanbout, anlo manmay té ka kriyé'w pou swanyé yo pou le covid, sa vré ou pa ? Wi, wi, wi. Sé vré, ou swanyé anlo manmay ? Wi, ni anlo, machin, mé jiska prézan. Et quand tu es atteint de ça, il y a des plantes que tu prends, après 3 jours, c'est bon, sans que tu puisses aller chercher les médicaments à la pharmacie. D'accord. Donc, alors, pour nous avancer un peu dans la réflexion, tu t'appelles Sanbout, ou ka swanyé moun par les plantes, c'est ta spécialité. Tu as appris donc le métier et tu as appris les plantes en Haïti. C'est difficile ou pas ? Paske mwen byen enmen, avan nou rantré dans le vif du sujet, palé épi lé envité kanmenm, rantré an nannan yo. Ok. Mwen lé sav kanmenm ki moun ou yé. Èske sa té konpliké ba'w, Sanbout ? Non, apparemment, moi, je suis un prêtre vodou haïtien. C'est-à-dire que moun ki étidié lanati, ki pé di'w avni, pasé ou prézan. Mé pou akonpli tach pa rapò a pwoblèm moun ka genyen, mwen té oblijé pati an Ayiti, rèsté, paske ni dans les plantes, les arbres s'appellent mèt gran bwa, sétadi mèt gran bwa, sé li ki ka dirijé tout plant-la, ki bay plant-lan non, ki ka fè plant-lan fè éfè, é ou pé sòti minui, 1 è di maten, ou doubout douvan pyébwa, ou di, sé tèl non, ou wè plant-la, i ka vibré, i ka chanjé, i ka fè aksyon. Donk, mé ou di mèt gran bwa, sé kisa mèt gran bwa ? Mèt gran bwa, sa, lè nou di gran bwa, sa vé di ab, mèt ab-la. Ok. Sétadi, ki bay ab-la non, ki fè vivasité ab-la. I ni an non. Donk, quand tu appelles, par exemple, tel ab, tel nom, le nom créatrice, i ka vibré, i ka fè aksyon ou di fè a. Pa egzanp, an moun pé vini douvan lapòt ou, i dépozé an plant d'une manière négative anlè non'w, ou ka travèsé plant-sa, i ka lagé an machin négatif anlè'w. Ou pé ni nozé, ou ni maltèt, malvant, tout kalté bagay. Ou ka santi, ou ni tout bagay négatif, ou ka dòmi, ou ka fè mové rèv, ou ka wè moun ka vini ataché'w. plant-la, i ni an éfè négatif é pozitif. Sa dépan mannyè moun-lan itilizé plant-la. Donk, sé menm plant-sa, mwen alé, mwen twouvé dé vyé ki konnèt lé trik dé zansyen paran té montré yo. Donk, yo aprann mwen, yo ban mwen vèti plant-lan, ki mannyè pou itilizé plant-lan, mé ki mannyè pou fè tèl, tèl, tèl bagay, a sé moman-la, pou édé moun ki an difikilté. Sé plant-tala, tout sòt dè plant, mwen konnèt non yo, mwen aprann yo, mwen rèsté lontan dans les bois. Donk, pou mwen vini pòté solisyon pou tout moun ki an difikilté, pozitif ou négatif. Par contre, si je comprends bien, fodré sé ou ki, ou ka mété plant-la kay ou, ou ka mété adan apatman oubyen adan kay ou, sé sa? Non, mwen gen dé trètman mwen ka fè. É mwen ka alé pran plant-la koté oubyen mwen ka fè yo voyé ba mwen anlè non moun-lan. Sé la plant-la ka vini aktif, anlè non moun-lan. Yo ka voyé ba mwen, oubyen mwen ni plant-la kay mwen, mwen ka itilizé. Donk, ou ka fè an travay anlè plant-la, anlè moun-lan, sé sa? Bien sûr. Sé trè tèknik, sa. Ében wi, paske sé anlè non moun-lan. Pa ègzanp, si mwen pran an plant anlè non Jordani, mwen pé pa ba'w li, paske sé pa ta'w. Si mwen pran an plant anlè non'w, mwen pé bay Jordani. Chak plant-la, ou ka pran anlè non moun-lan, ou ka pran plant-la koté adan ab-la, ou ka di mwen pran tèl plant pou tèl moun, tèl moun, tèl rézon, tèl rézon, ou bay rézon. Ki vé di, si moun-lan, pa ègzanp, sé an moun ki ni nozé, ki pa ka dòmi, ki i santi moun ka vini ba'y kou an somèy li, i ka wè nwa, tout sa i ka fè i an difikilté, i ni malchans, ou ka pran plant-lan anlè non moun-lan. Ou ka di, mèt Granbwa, mwen vini pran tèl plant, tèl plant. Ou ka fè lapriyè osi anlè plant-la? Voilà. Ah, dakò. Tout est codifié avec toi. Bien sûr. Ou ka pran plant-la, ou ka di, mèt Granbwa, mwen vini chèché tèl plant pou tèl rézon, tèl rézon, tèl rézon, pou tèl moun ki gen tèl, tèl difikilté. Sa ou ka pansé, ou sav, mwen sé boug-la dan émisyon-tala. Vous êtes, mesdames et messieurs, je le répète, dans le Radio Show. Le Radio Show, nou ka risivwè tout kalité envité, nou ka palé, nou ka diskité, nou ka échanjé. Sa ou ka pansé, ni dé moun ki pa ka kwè, yo ka di, bon, misyé, sé yenki konnri ou ka rakonté anlè télé-a. Eskizé mwen, pa lofansé'w, en, Sanbout, mé bon. Fè tout pou konstwi an mond. Ouais. Non, ça existe. Il y a des gens qui te disent qu'ils n'y croient pas, c'est-à-dire les vertus des plantes, bon, voilà quoi, ou ka travay anlè plant-la pou moun-lan plizoumwen santi kò'y byen, tout sa, sé pétèt kouyonné moun ankò. Kisa ou ka réponn? Mwen pa ka réponn ayen, mwen ka di moun-lan annou fè an èkspéryans pèsonèl. Paske avantaj ke mwen ni, moun-lan ka palé konnri déyò, mé lè moun-lan anfas mwen, i pa ka di menm bagay-la. I pa palé konsa. Paske mwen ka di'w, èske ou vlé kwè ou wè ke les plantes ont des vertus? Nou ka fè an èkspéryans pèsonèl. Ou sa, ni dé moun, vréman, mwen ka tyenn kanmenm a di ke je suis très content que tu sois revenu. Alors, je le répète, mesdames et messieurs, il est de retour avec nous sur Télé Antilles. Il nous a promis une fois par mois, il viendra. Alò, mwen ka di zòt lavérité, anlè Sanbout, sé kanmarad mwen, mwen byen enmen'w Sanbout, sinon ou pa té ké la épi mwen. É Sanbout pa enmen frédi-a, Sanbout di mwen, Jean-François, pou mwen vini dans les studios de Télé Antilles, fout sa rèd, mé mwen lé'w vini épi nou une fois par mois, konsa nou ka palé, nou ka échanjé. Moi, alors, je crois en demi, à demi, je te crois à demi pour les plantes, paske menm manman mwen osi té ka ba nou dé tizàn, dé dité, ou menm, é pa kont, ni dé manmay ka di'w, sa ka pli fout'w andan, lè ou ka pran bay plant k'autre chose, Sanbout. Mwen pa kwè. Non. É, ou sav, avantaj ki avèk mwen, lè an moun ka di an bagay, mwen ka di'w, annou fè an èkspéryans pèsonèl. Yo toujou pè. Sé paske moun-lan pa kwè nan sa i ka di a. Si ou di mwen, pa ègzanp, mwen ka di'w, bon, ou ni tèl pwoblèm, ou ni fibwòm, mwen ka di'w, bon, annou fè an èkspéryans pou fibwòm-lan. Èkspéryans pèsonèl. Sa sé pou lé madanm ki ka gadé nou, en. Sa sé pou lé madanm, en. É ou di mwen, ok, si mwen ba'w dé èkspéryans pou fè, mwen di'w fè sa, fè sa, fè sa, fè sa, wè sa pa fè enpak mwen di'w la, a sé moman-la, ou pé di, épi bon, ki moun ki pa konnèt vèti plant? Donk, alò, paske nou pa présé, sé an émisyon an dé étap, Sanbout, ou ka swanyé, nou ké palé dè sa, dè tou sa ou ka swanyé. Donk, lé madanm ki ka gadé nou, yo ni fibwòm, ou ka swanyé lé fibwòm? Wi, fibwòm, règ doulourèz, tou sa. Nou ka swanyé pa lé plant. Ah wè? É sé éfikas? Trè éfikas. Èboris-la, poukwa lè yo alé wè èboris-la, li ba yo, i di tèl bagay, i fè. Mé si sé mwen menm ki nwè, moun nwè kon'w, mwen ka di'w sa ou pa kwè. Poukwa, poutji ou ka di sa? Non, mé ou ka pansé ke lé manmay-la pa ka kwè'w paske kèlkepa... Non, bon, mwen di'w èkspéryans mwen. Ni an boug ki vini wè mwen, nou pa sité non pèsonn, en. Non, non, non. I vini wè mwen, mwen fè an konsiltasyon ba'y. Mé i pa di mwen ayen. Mwen fè konsiltasyon, wi. Misyé rété, i di mwen, mé kanmenm, kanmenm, ou di mwen vérité. I pa di mwen ayen, i pati. 8 jou apré, mwen di, ou sav, mwen aplé an blan. Blan di mwen tou sa ou di a sé lavérité. Donk, mwen di, a bon, lè blan di sa, ou kwè? I di, wi, mwen kwè. Alò, sa mwen té di la, i pa kwè, mé kon blan di tèl bagay, i kwè sa blan ka di. Donk, an kèlkepa, dépi le tan dé tan, moun ki té gen konésans de la sajès, sé té dé zansyen. Sé té dé farawon. Sé lé pli entèlijan de limanité. Donk, sé té lé blan de la Karayib. Donk, sé yo ki té gen konésans. Konésans sa, konésans mistik, sé pa an konésans ou aprann dan liv. Sa transmèt de fanmi an fanmi. Sé sa nou menm nou konnèt an Ayiti. À ce moment-là, quand tu utilises des plantes naturelles, sa, i pa ka angajé, i pa ka fè an lòt maladi dévlopé anlè'w. Paske sé natirèl, i pa nosif, i nosif. Donk, lè ou pran an pwodui, pa ègzanp, ou mété anlo bagay ladan, machin, sa gen plis chans dévlopé tèl lòt maladi. Pa ègzanp, kan tu as fait mal au ventre lontan. Les règles douloureuses. Wi, mé non, an moun natirèl, timoun 3 an. Ki ni kolik. Ki ni kolik. Dé plant ou ba li, san ou pa bizwen ba Doliprane, bagay kon sa. Ou ka ba'y dé plant, ou bouyi plant-lan, ou ka ba li, i ni gaz, i gastrik, ou ka ba li, i ka dégonflé timoun-lan. Sétadi ou ka pété, ou ka pété. Sétadi, ou pé palé, a wi, ou ka pété, nòmal. Wè, donk plant-lan, an kèlkepa, yo ka pran plant-lan lakay nou pou ayen, yo ka mété fè médikaman, machin, à ce moment-là, ou ka alé achté. Donk, ou, si mwen konprann byen, misyé Sanbout, spésyalité'w, sé ke ou ka travay épi lé plant. Sétadi ke manmay-la ka kriyé'w, i ka vini wè'w, épi an fonksyon de sa i ni a, ou ka swanyé. Ou té ka di mwen, hors antenne, ke ni anlo manmay ka vini wè'w osi, sé dé boug ki ni pwoblèm d'impuissance, sétadi dé boug ki pa bandé. Ou ka swanyé sa osi pa lé plant. Ou pé fè an boug ritrouvé la puissance masculine, ribandé, paske kisa, ou ka ba'y an plant pou i bwè, i ka bwè an tizàn, sé kisa, Sanbout? Alò, dan listwa de pwisans, ni plizyè fénomèn. Faktè. OK. Donk, ou pé pran an fanm, ou alé, ou ni kopin ou, oubyen ou touvé an fanm. Ou sòti avè'y, épi ou alé blagé anlè'y. Fanm-lan ka réviré'w ankò, i ka fè'w kouché li. Épi fanm-lan ka pran spèm ou, ka pran slip ou. I ka fè'w pa janmen bandé ankò. An fanm, en. Ou sa, ni moun, atann, atann. Wi, vas-y. Non, non, atann. Le fait qu'on ka di sa, ni moun ka di sé an rigolo, li. Non, mé yo ka, bon. Paske ou sa, nou o 21e syèk la, aktyèlman, ni manmay ki pé di ke sa ridikil, sa ou ka di a. An moun pé anpéché'w bandé. Pa janmen bandé dan lavi'w. Waw. Ni fanm ka bandé ké pou li. A bon? Ni madanm ou, i ka anni pran dé bagay anlè'w. Ou pa ka janmen bandé pou an lòt fanm an déwò dè mézon-an. Yo ka mété le canon de canon, le pli bèl fanm o monn douvan'w, ayen pou, ayen pou. Mé non, non, Sanbout, mwen pa lé ofansé'w, mé ou sav ke tou sa sé psikoloji, sé an tèt ou, mé non, sé an tèt ou sa yé. Non. Bon, si an fanm vlé fè èkspéryans-la, oubyen an nonm vlé fè èkspéryans-la, vini wè mwen, ka fè'w fè èkspéryans-la. Mé pa fè'y méchamman. Sa sé pou la fidélité, sa, sétadi, wi, ni fanm ki, sétadi, yo ka fè'w rété trankil. Wi, ni fanm ki égoyis, ni nonm ki égoyis, yo pa lé madanm yo, fanm yo déwò. Donk, yo ka fè'w rété trankil. Donk, sé pou la fidélité. Mwen tann palé dè sa. Bon, nou ka fè an ti aparté, piske adan émisyon-tala nou ka palé. Mwen tann palé dè, èske ou sav sé kisa an pon? Yo ka mété an pon, sé kisa, alò? Wi, nou ka palé an pon. Vous avez, alors, vous qui êtes dans le mysticisme, c'est le pont, c'est PONT, c'est pont. PON, sé kwa, an pon? PON. An pon, sé kisa? An pon. Wè. Sé, pa egzanp, mwen ni madanm mwen. Mwen sav i ka komèt enfidélité èvè'w. Wè. Mwen ka alé wè'w. Sétadi, madanm-lan ka boujé anlè'w, sétadi, i ni aman, i ni aman, i ni moun, i ka boujé anlè'w. Wi. Alò, si aman-an ka blagé pou moun ka ri anlè mwen, mwen ka alé wè boug-la, sa dépan. Wè. Mwen ka di, a bon, ou sav, pou pa di malfétè, machen, mwen sav fanm-lan ka boujé, arété sa. Ni boug ki enmen wè pou kwè. Mwen ka di'w sa dé fwa. Twazyèm fwa. Ou ka avèti. Mwen ka avèti'w. Twazyèm fwa, mwen pa ka di fanm-lan ayen. Mwen ka kouché a fanm-lan, mwen ka voyé'y ba'w. Waw. É ou ka mété an pon ba boug-la. A, lè ou ni an pon anlè'w. An pon, sé kisa? An pon. An pon. An pon, wi, pon. Wè. Yo ka fè sa an mannyè, ou ka wè vyann bèf. Wè. Wè ki mannyè vyann bèf-la, lè ou tiré'y adan frizè-a, ou réfrijidè-a, i ka pouri. Wè. Lè ou pran an pon, yo ka fè'w pouri anlè'w. Non. Menm mannyè, wi. An pon, sé sa. Donk, ou ki pran adan pon-an, si ou vlé viv, ou ka vini wè boug-la. Paske dépi ou pran pon, ou ka mò, wi. A wi. Non, sa ka egzisté toujou, sa, non? Ében wi, sa egzisté toujou. Moun ki ni konésans-lan, pozitif ou négatif, sa egzisté toujou. Donk, si moun-lan, sé sa yo ka di kay nou dé bagay vyé nèg. A wi, vyé nèg. Vyé nèg, oubyen moun ki ni sajès. Wè. Sé konésans de la sajès. Paske nenpòt moun pé pa fè an pon. An pon, i ni anlo bagay ka mété, épi bon, ou voyé fanm-lan alé kouché épi boug-la, épi banko. Alò, ou ka alé wè boug-la. Alors, tu sais que les gens qui regardent cette émission, ils peuvent se dire, mais Jean-François ka risivwè an boug tibwen bizar la, sétadi ke pétèt ke nou o 21e syèk la, nou an 2023, bon, kwa, ou tibwen pèché, en, san bout. Bon, moun-lan pé kwè sa i lé, mé si i vlé fè èkspéryans pèsonèl, i pé fè. Ça existe. Hein ? Alors, on va un peu reparler un peu de ton job. Donc, en gros, tu guéris par les plantes. Ça t'a pris beaucoup de temps à tout apprendre, à apprendre les codes, à apprendre les plantes en question. Est-ce que c'était compliqué pour toi ? Non, sé toujou pa konpliké, i fo toujou alé, en, paske sé trè kodifié, sa, en. Sé trè kodifié, en. Les plantes, les vertus, les arbres, les trucs spiritisme, sé trè kodifié. Donk, moun-lan pé di sa i lé. Pa egzanp, ou pé rankontré an moun, ou wè moun-lan ka palé tousèl, ka di, moun-sa i fou. Mé i ni an moun, i wè i ka palé a moun-lan. I wè. Ah ouais ? Ében wi. Paske i ni an sizyèm sans, ou ka ouvè an lapòt ba an moun osi. Pou i wè dé bagay, pou i ka vini palé ba'y. Mé ou, ou ka di, mé misyé fou. Mé i pa fou, i ni an moun, i wè an moun vré. I ka rivé nan, pa egzanp, nou ka sòti, nou ka alé 10 è, 11 è, paske ab-la ka boujé apati dè 11 è 55, rivé minui. Lanui songri. Plant-lan, i ka ni vèti apati dè minui. I pa plant ankò. Sa, la mannyè don ou ka itilizé pouvwa ni an. La plupart des clients, on arrive quasiment à notre temps imparti. La plupart des clients, pardon, san bout, qui viennent te voir, ils te demandent quoi ? C'est règles douloureuses, mal tête. Alors, il y a quelque chose d'extraordinaire. On va boucler donc avec ça avant de retrouver la deuxième partie. Tu me disais, san bout, même celles et ceux qui veulent arrêter de fumer, ou encore arrêter l'alcool, bwè wonm, ou pé jéré sa. Wi, mé wonm-nan osi, i ni dé vèti dan wonm-nan. An moun, i wè Jean-François ka travay rèd pou Jean-François ni télé-a. I ka di, misyé ka fè lentérésan anlè mwen, mwen kay gaté misyé. Moun-lan ka vini, i ka di, annou pran an kou. Mé i sòti lakay li, épi pòsyon li, épi pasaj li. Pandan ou ka bwè wonm-nan, i ka di sa pou di anlè wonm-nan. Ou ka vini dépann dè wonm. Dépi ou wè an boutèy, ou ka tété boutèy-la. Ou ka vini alkolik o sipèlatif. Sérieux ? Ah wi. Mé an moun ki konnèt, yo ka alé wè moun-lan, ou ka vini wè mwen, mwen ka di'w, bon, oké, dakò, mwen ka fè'w arété sa. Ni dé moun ki ka pran wonm-nan, sé pa vis. Non, ni vis, la majorité moun ou wè ki dépann dè wonm, yo ka gaté yo. An moun ou té jouré an fanm oté épi, fè lentérésan, ou ka blagé anlè'y, ka di, mwen ka gaté misyé. Kèlkeswa mannyè ou viré a, ou gaté pou lavi. Gaté. Sé wonm-nan gaté'w, sé konsa ou kay mò, wonm-nan. Yo ka mété'w, kon yo ka di, dan lalkòl. Wi. OK. Dépann lalkòl. Donk ou, kèlkepa, si yo kriyé'w, ou pé sanbouté dé moun. Wi. Mwen sav ke ni anlo manmay ki ka vini wè'w pou sa. Wi, wi, ni anlo moun, nenpòt moun-nan ka vini. Et ce sont toujours les plantes que tu mets en avant, toujours en priorité les plantes, sanbout ? Alò, ni plant, ni dòt bagay osi. Mé sa ou pé di nou ? Non, mwen ka di'w li. Sa ba, i pa, menm si mwen di moun-nan, sé pa fè moun-nan, moun-nan pa ni pouvwa pou alé fè'y. Pou moun-nan mété'w nan sa, fodré gen konplisité an boug ki ka travay nan simityè. I fo ni an konplisité épi an boug ki ka travay an simityè. Ah ouais. Ében wi. Ében, simityè-a i ni an lòt vèti adan. Donk, kisa ? I ka aranjé épi moun-nan, i ka bay an bagay, i di mété anba sèkèy-la pandan yo ka téré moun-nan. Mé kòman yo ka gaté'w ? I ni an vèti, i ka fè mò a moun-nan ki mò a, fè an vèti, an bagay anlè'w, ou menm ki ka viv la. En fait, quelque part, tu es beaucoup aussi dans le mysticisme, sanbout. Sa fè pati de limanité. Ouais. Négatif ou pozitif. Alò, nou kay bout prèmié pati émision, hein, puisque ce sont des émissions, mesdames et messieurs, de 2 fois 26. Est-ce qu'on peut t'appeler, comment ça se passe, sanbout ? Si je veux te contacter, je veux être soigné, ma foi, par les plantes, comment ça se passe ? Je t'appelle comment ? Il y a deux numéros de téléphone que tu vas nous donner. Si je veux te joindre, je veux t'appeler, je veux être soigné par les plantes, les maux de tête, les règles douloureuses, ou té ka di mwen ke ou ka swanyé tout sòt de pwoblèm natirèl é sirnatirèl. C'est vrai ? Alors, ça c'est beau, ce que tu viens de dire. Naturel et surnaturel également, ou ka swanyé. Wi. OK. Ba nou niméwo téléfòn. Donk, moun-nan pé jwenn mwen nan 06 18 32 50 88. Je répète, 06 18 32 50 88. La deuxième, c'est 07 82 02 71 26. 07 82 02 71 26. Quels que soient les problèmes naturels ou surnaturels, même si tu es aux Antilles, n'importe où, n'importe côté, en France, quelle que soit la difficulté, ta maison, tu peux pas vivre dans votre maison. Ah bon ? On parlera de ça pour la deuxième partie de l'émission. Donk, an gwo, ou té ka di mwen sa osi ke ni dé manmay ki ka achté apartman, mwen ni an kanmarad mwen, jistèman, a ben, mwen ké fè ékri'w. Ni an kanmarad mwen, i achté an apartman trè, trè bon pri, mé i ka di mwen, Jean-François, i pa ka rivé dòmi adan apartman. Mété an plant adan ba'y. Sérieux ? Wi. Ni dé plant, ou gen an bwa, ou koupé bwa, ou fè an kaz avè'y, ou pé pa dòmi nan kaz-la. Paske i ni an vibrasion ki ka maché négatif nan kay-la. Toutan ou pa tiré sa, ou pé pa viv ladan. Jiskaske ou tjwé kò'w. Jiska ? Jiskaske ou tjwé kò'w. Ah bon ? Ben oui. Mais quand tu n'arrives pas à dormir, les gens viennent tirer tes pieds, machin, tout ça. Mais attends, si ou pa ka dòmi, mais c'est la mort. Si tu n'arrives pas à dormir le soir, tu dois récupérer, bien sûr. Ben non. Ou pé pa, machin. Donc, voilà. Alò, zòt pé kriyé lé manmay-la sanbout, le numéro de téléphone est affiché, 06 18 32 50 88 ou le 07 82 02 71 26. Merci d'avoir été notre invité pour la première partie. Sanbout, on te retrouve dans 15 jours, puisque cette émission sera en multidiffusion sur Télé Antilles et les réseaux Télé Antilles. On se retrouve pour la deuxième partie. Nous parlerons des maisons hantées. Ça existe, ça, hein, sanbout, les maisons hantées ? Ça existe. Appartements, ah, il n'y a pas que les maisons hantées, il y a aussi les appartements hantés aussi. Oui. Ah bon ? Wi, mwen, ben, sé sa, mwen déplasé. Et toi, comment tu fais ? C'est-à-dire que tu viens dans la maison, tu déposes des plantes ? Non. Ouais. Quand j'arrive dans la maison, disons, on peut pas tout savoir, mais on en parlera pour la deuxième partie, mais comment tu fais ? Mais quand j'arrive dans la maison, j'ai regardé autour de la maison, il y a des esprits qui sont dans la maison. Donk, mwen ka idantifié. Menm an Frans, yo ka touvé sa ? Mwen boujé bokou an Frans. Sé pou sa mwen ka boujé bokou. Pafwa, mwen ni randévou avè'w, mwen pé pa vini. Ni anlo mézon anté isi. Appartement ? Mézon, tout sòt de appartement, château, tout sa. Yo rantré, moun-lan, si sa vo konbyen milyon, moun-lan ba'w bèl lajan pou tiré sa ba yo. Wi, mé èske ou dakò osi ke ni moun ki ka di ke sé yenki konnri nou ka rakonté anlè télé-a osi, yo pa ka kwè, yo ni dwa pa kwè non pli, mé ou dakò ke ni dé moun ka di, bon, sé mythe ou réalité, c'est de la réalité, sa. Mythe ou réalité, la personne peut faire ce qu'il veut croire, ou ka fè an èkspéryans pèsonèl avè mwen. Ou toujou ka di sa. Lé moman-la, nou fini émisyon. Mwen ka espéré ke zòt pasé an bèl ti moman épi nou. Sé té misyé Sanbout, Mythe ou réalité. Vous pouvez l'appeler, le numéro de téléphone est affiché. On se retrouve dans 15 jours pour une deuxième partie. Nous parlerons des maisons hantées, faut-il y croire ? Oui ou non ? Ben, je vous souhaite de passer une bonne après-midi ou encore une bonne soirée. Sé silon lè zòt ka gadé émisyon. Kenbé fò, kenbé solid. Fòs épi kouraj. À très bientôt. Au revoir. Au revoir. Télé Antilles, Jean-François Saint-Louis, le Radio Show.